Men aldın sırt ellerde usınday teplica jetistiriw jumısların isledim. Sodan baslap meniń qızıǵıwshılıǵım artıp, awılǵa kelip jaslar jetekshisine xabarlastım. Ol maǵan ıssıxana jaǵınan járdem berdi hám de kórip turǵanıńızday usınday ónimlerdi jetistirip atırman. Mine, qıyar ónimi apreldiń basında egildi. Házir mında túyneklep, házir jetisip shıǵıp atırıptı. 40 kún, 45 kúnde jetisip shıǵadı. Bul náldi birinshi stakanǵa otırǵızıp, keyin ıssıxanaǵa jayǵastırdıq. Bul ıssıxananıń paydası xalıqqa erte hám de bazarǵa arzan zattı shıǵarıp berip atırman. Qıyar ónimi 40-45 kúnnen keyin jetisip shıǵadı. 3-4 kúnnen bir suwǵarıp tursa, bizge jaqsı ónim beredi. 3-4 kúnnen bir terip tursa boladı. Bizge berilgen ıssıxana yarım sotixlıq jerden ortasha dáramat 5-6 million somday dáramat alıwǵa boladı. Endigi jıllarda bunnan da úlkeytip, xalıqqa paydamdı tiygizemen degen úmittemen. Biz jaslarǵa usınday járdemler berip atqan húrmetli Prezidentimizge, Jaslar agentligine, basshılarına, jaslar jetekshilerine óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Bizler Prezidentimizdiń isenimin aqlawǵa háreket etemiz. Jaslar dápteri, bul imkaniyatlar dápteri.